Om Swastiastu. Gatot Bongkléng. Matur sembah. Né mangkin uningayang titiang, minakadi sang maparab I Ketut Bungkling, ngraris né mangkin ia mahatur dahating sembah pranamya pisan. Kedepnya ngambah. Sakéwala ri sajeroning kawéntenan manahipuné Bita Déwa Ratu Agung, waluya kadi nales-nalesang ngencah katundun wiakti puniki kedékipuné. Inggih Ratu Hyang Paranda Sapuniki wiakti daging pamunyin ya I Ketut Bungkling. Inggih, nawegang, nawegang titiang Ratu Singgih Paranda Utama. Tebih titiang panjak dosa. Dumugi nénten kakenenen raja pinulah minakadi padéwékan titiangé, duaning titiang puniki wantah anak dusun, anaké wangsa sudra wiakti titiang. Pranda krama tan iwang. Nah, yéning mungguing kadi tetujon titiangé, to manawi nénten ja iwang antuk titiang nguningayang parindik anggané Ratu. Saking pepek upacara séda. Ané sampun wiakti prasida antuk uningin titiang minakadi kawéntenan anggané Ratu, naké sampun wiakti setata nyalanang inggihan kadi kawisésan yén wénten anak kelayu sekaran, anak ané padem wantah anggané Ratu wiakti kocap ané ngamargiang punika. Ida Gadé Sang Lugraha. Diwau Asapunika daging pamunyin ya I Ketut Bungkling, nang raris mangkin minakadi Ida Singgih Pranda Utama, ngraris mangkin asung jaga mapaica. Nah, orahang da ngulitin. Nah, né kéné, kéné malu. Ketut Bungkling I Déwa, asapunika pangandikan Ida. Yén teka dadi lantas idih bapa di pelengan jani, da ja bes sanget makulit nyén buah pamunyin I Déwa. He, Bungkling. Metetenganan. Duaning asapunika wiakti pangandikan Ida Singgih Pranda Gedé, mangkin malih puniki ya I Ketut Bungkling jaga miteterangan punika. Sinampura panjak dosa. Inggih nawegang, nawegang sayuwakti titiang Ratu Singgih Pranda Utama. Déning titiang malih puniki kaicéning galah, ampurayang nyén ja pada sisip. Titiang tembé menetasang. Waluya kadi makesiab antuk titiang mamiarsayang indik pangandikané Ratu. Wiakti puniki Ratu nembé minakadi titiang netes parindikiné asapunika. Menawi sisip suka iratu ngampura. Dumugi nénten ja wénten sisip minakadi titiang nguningayang ring anggané Ratu. Duaning ané mula sangkaning sesed titiang, saparindik pamargin anaké sida, pula paliné anaké ngemasin antaka pati, nika wiakti tetesang titiang. Punapa anak pranda Yéning asapunika daging pangandikané Ratu sané nuni, ampura niki boya ja singsal manah titiangé nguningayang. Duaning wénten minakadi nanak okané Ratu asapunika. Wénten Burik cungil. Ané ngranayang singsal antuk titiang nguningayang ring anggané Ratu duaning diwau tuni tiang rauh tangkil mriki ring griya asapunika, tepuk lantas ring gelungkuriné wénten anak kakak, wénten ané makulit burik, buin sada congék, nika okané Ratu. Tuara nyingak badil sengkon. Buina pedepé antuk titiang tuni nepukin Ratu. Tios ring punika wénten talarané nénten ja nyingakin, nah anak buta asapunika yén kasarah, buin badil, sengkok, naler to déngkléng wénten tepuk titiang. Menawi lali sané dumun. Nepukin raris titiang parindikan asapunika, iriki sampun ring griyané Ratuné menawi puniki yén ten salah antuk titiang. Ngesap mirib bangahé Ratu duk sané muni. Makawaja sedek arak. Sawiréh rikalaning punika anak mabersih dikalaning sida mamakawaja. Nah, nika mirib mangdané Ratu lali antuk ngeniang minab asapunika yén kemanak titiang. Kirang kunyit taluh sikapané arang. Samalika ané ngranayang kawéntenané ané tepuk titiang punika kané Ratuné wénten sané badil, wénten taler sané nénten nyingak. Béh, mirib-mirib nika kurang kunyit. Taluh sikapé mirib engsapang nganggané Ratu. Tuké kabo sampi jaran. Nané mangkin atepang titiang raris Ratu indik bebaosé, kawéntenan kadi ya i buron tuké, kebo sampi naler nika miwah jarané. Kuda celang lemah latri. Sakawéntenan lantas indik beburoné ané raosang titiang, nika rumasat anggén titiang patakén jani. Tumudiang ya mawastu celang, nyidang ben malaib di marané lekan asapunapi parindiké punika. Sira mangajangin maka. Indikang kawéntenané punika. lumasat anggén titiang nyesedang. To nyén nire bane lar ngemang meka, nyanginin kunyit sapunika pang nyak celang, pang nyak enggal malaib sapunika Ratu. Ida Gede duka murub. Diwaune asapunika wiaktika wentenan pamunyin I Ketut Bungkling, bih sayuwakti. Waluya kadi kabrahmantia minakadi Ida Peranda Gede. Tamiune kata mabriya. Mawiwit sangkaning pamunyin dane Ketut Bungkling, sotaning sang sane ada irika ring griya menawi serati, pekerti naler, jeg mabriang, mabriang kejang ngadekin. Mangda dekin Ida Gede maang segar. Ulian sampun wiakti rumasa kabelet ring galang kawentenan anggan Ida Singgih Peranda Gede nika mawanan mangkin. Waluya kadi macelengahan Ida. Huh, asapunika kawentenan Ida Singgih Peranda.